Ni wirigiro bwakwa ntuku yaku ya Jumatatu niitite na mbere bwega, na ingukugwata ugeni kiri nteto cietu cia Weru thaa 7, narua iri tariki 15 mweri jwa 7 mwakani jwa 2024. Mbita Maureen Kinya. Tukiambiriria nteto iji, MCAs kathumba kuuma kaunti ya Tharaka Nithi amwe na ngavana Muthomi Njuki ni bendekithitie rais ethirwe agicokia Professor Kithure Kindiki kiri giti kia uminista. Nabo kiri kiatho kimwe, MCAs ba kaunti ya Meru batongeretwe ni Speaker Ayub Bundi ni bethiritwe bakiaririria utongereria bubui ndene ya kaunti ya Meru. Samuel Gaishima ni akurikithia. Kiatho kia Gavana Muthomi Njuki gia gucokia nkatho kanichani ya PCEA ya Jennifer Njuki Memorial ntere cia Rubati kiritigitwe na atongoria kathumba kuuma kaunti cia Tharaka Nithi na Meru. Kiathoni giki ara Njuki auritie Rais William Ruto gucokeria kaunti ino giti kia uwaziri, akithura mawaziri bangi baimbia. CS wote nyumbani, sisi kama Wakenya tumekubali. Na pia nakumbuka rais alisema he will consult with all stakeholders, kanisa, wanasiasa na wale wengine wote ambao wanahusika kwa kujenga taifa. Si alisema namna hiyo? Ile kiti rais alikuwa ametupea kama Tharaka Nithi ni kiti ya Tharaka Nithi, si kiti ya mtu mmoja binafsi ama ya mwingine, ni kiti ya Tharaka Nithi County. Siamini rais anaweza tunyang'anya kiti. Hawezi. Njuki ariuga atongoria bonthe ba kaunti ino ibagwatanirite ati i Kindiki abatiri gucokerua giti giku, nuntu aigitwe agitongoreria mawaziri bara bangi kiri uruti wira. Kwa hivyo, kama utatupatia kiti na uko na imani utatupatia kiti katika Tharaka Nithi, sisi tunasema kiti irudishiwe nani? Kithure Kindiki. Tumeketi na viongozi, tumeongea, tumesema ni Kindiki. MCAs wameketi wakaongea, wakasema ni Kindiki. Tujapata mwingine saa hii ambaye anaweza mfanyia replacement, kwa sababu amekuwa akifanya kazi nzuri, kazi ya kuunganisha, kazi ya kuhakikisha kwamba ile shida ilikuwa kubwa sana ya mabandits, si iliisha? Ile ingine ya Al-Shabaab, si iliisha? Na zingine mingi inafanywa huku. Irwaria rura rukinyiritwe ni MCA ba kaunti ino bara bakuri kiathoni giki, amwe na spika wago John Babu na waziri Muthini Karangi. President wetu uria twendete, itwagerie kana aka getu Kithure Kindiki, akiraitha babangi amuraithe. Nontu gutika barabara, gutika bendera kangi, na ituronaga ararutagwa rionthe result jauma akerwa niwe number one. Ona kerwa ni gwetu tukaigua tugukena nontu ni tukwona CS wetu ni akuruta wira. This is not time for us as Tharaka Nithi County to celebrate. Thaa ino cietu ni cia kurira. Nontu the only bendera twithitwe twi nio na twitiite. For now what we are asking the president ni atucokerie muntu uria wi wetu. Ni twiguite tiga bakethwo nabo baratuenagia ni akuruta wira. In fact, Kindiki ndeciragia agatigwa bena Musalia na uguo ungi uratigirwe. Nontu number one, number one, number one, akinethwa akuma na baria bangi, kwi muntu utikuruta wira aya antu au. We are in total support of our former CS, tukisema kwamba yeye amekuwa akiwa number one wakati wanaorodheshwa pale. Kwa hivyo tunaomba wakati Mheshimiwa Rais atakuwa anachagua his new cabinet, let him consider having Kindiki back in cabinet. Spika wa kaunti ya Tharaka Nithi John Babu amwe na wa kaunti ya Meru Ajubu Bundi bakiugaga ati bari na mubango wa kwithirania MCA bago ruarua gutangaca musimamo wago wa kwendekithia Kindiki acokerua giti. Babu, indakwire mubira jwi gwaku. Itugire tutirimane mbere mwisho mweri juju juthira. Na umesikia jeshi yangu inasema iko tayari. Na ongea na jeshi yako. Alafu tukutane, tuongee maneno ya Meru tukiwa pamoja. Mimi na spika wa Meru Ayub tulikaa chini na tukasema we are going to issue a statement as the people and the leaders from Tonyiri to Thochi. And we are in support of Kindiki arudishwe kazini. Na tutaitana mkutano wote wa MCAs wote wa Meru na Tharaka Nithi. Na hiyo tushaongea na Ayubu na tumesikizana. Tunajipanga tu kidogo kidogo, tutapeana hiyo statement. Bwega Speaker, na Speaker Mbabu, nontu bwa kuuga bwatugwatira turi amwe turi MCAs, kenda tumba kurwaria na sauti imwe ta antu ba Meru. na i gintu kiega, na itu support, na tukaya, twe speaker wetu tukaya. Ona bwingienda tubanga maandamano ma kuthikia wega ki president, turi o ta MCAs, ona bangavana baba, tuthi twone president, tumwire mwana uju wetu, nontu riria turebuja nwe number one, tutikumenya ni mbi ikwendelea, lakini butikaigue bwina wasiwasi. Ni twene bugukari, na ndibwireni CS wa mbere uria agacoka gitini, akerwa ari Kithure wa Kindiki. Nabo MCA DMK Kiogora na Mwenda Ithili bagikathagiria utongoria bwa Gavana Muthomi Njuki, bakiugaga ati kaunti ya Meru bamujukagia twe gavana wago. Inya twina mantu jetu tumwitaga akeja, even when our deputy speaker had a road accident, Muthomi sent some money to support the family. Muthomi neejire na ngavana wetu ateja. Ateja inya kuuga pole gi family ya Mwenda, atatuma inya message, nothing. Ngavana uma neeja Meru. So, Muthomi, you are the acting governor of Meru. Ngavana Muthomi Njuki abura DMK aua itugutia. Endelea wikagia sauti ukariria inya Meru na ara rimwe watamuka inya Meru, ukauga nukwona mathina ara Meru inayo, numirombera. Kinya president aigua, aigua kwi ngavana ungi akona mathina yaiku ya Meru na ara. MCA Mwenda Ali nwe akiaria wa kagita ka mbere nyuma ya kugwata mutino, ariuga mutino uju wari wa kumuraga nontu bwa itumi bia giciaca. It's not easy losing two young kids. So, but Mungu ni mwema. I'm surviving, right? I'm surviving. The bad thing, hii kitu ilifanywa sababu ya siasa. Unajua kitu unaweza fanyiwa sababu ya siasa, unaona watu hawana huruma. Si unaona Meru iko na shida kweli? Lakini kuna Mungu. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima. Nayo ngwataniro ya Azimio, atongeria bayo batongeretwe ni Raila Odinga ni bethiritwe bakiriungira ntere cia Kware Mukuru kwa Njenga, aria miri yonekanite kwithirwa igitewa ndene ya nkunia. Aria nandi Raila ethiritwe akimeneria ikarika riri ria unyomo na kuuga thirikari ni ta keremetwe gukaria antu bayo. Ni makosa sana binadamu kuuliwa na kukatakatwa ni kama kuku. Wananchi, hawa vijana, angalia, wanapigwa na live bullet. Wananchi wetu wanashutiwa na live bullet. Kwa nini mshoot? Kwa nini mshoot mtu na live bullet? Watu wanauawa kinyama, wanafungwa kama takataka, wanarusha ndani ya maji nyuma ya kituo cha police station, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka nishukuru vijana wetu ambao wako rada, ambao waligundua jambo hili, na nasema kama mpaka saa hii bado kuna mili kwa hii maji, kweli kuna serikali kweli? Kuna serikali kweli? Dialogue or no dialogue? Wangapi wanasema no dialogue? La pili, la pili, Ruto aende asiende? Wangapi wanasema Ruto aende? La tatu na la mwisho, Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke aende? Nataka niwaulize kweli, tuna nchi ama hatuna? Wangapi wanasema hatuna nchi? Yale ambayo tumeona hapa, nataka pia niwaulize, nataka kufanya mazungumzo na watu wanawaua. Wangapi wanasema mazungumzo tawe? Mwaka jana waliua watu wetu vijana 75. 75, sio? Mwaka hii wameua sasa karibu zaidi ya 100. Mtu kama hawa, mikono yao imejaa damu, mikono yao imejaa damu. Hatuwezi kuongea na hawa watu. Kwa hiyo mimi nasema no dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. Tunataka action. Na nyuma ya kumaruka kwa uria urari minista wa barabara na ugendi niwe Kipchumba Murkomen, nandi nkiama ya kwerekania mantu ja ugendi yugite kwina ubatu bwa kuthithiria ugaruruku NTSA. Aria gukurukira mukarigiti wayo niwe David Kiarie baugite mitino imingi ithiritwe igitabarikia guntu mwanya mwanya nthigurune kuumania na mwerekera jumuthuku na kinya unkumania. Ministry of Transport had been marred with corruption. First, I want to thank Gen Z because they have done us proud. Because if it was not for them, the CSs would still be in their offices. IG would be in the office. He has resigned, and more should resign. Our request, humble request, is to the DG NTSA. We want him to follow suit. And we are asking the president to clean NTSA, because NTSA was marred with corruption. And that is why we have so many accidents. NTSA should be the first thing to be cleaned, because there is a lot of corruption in that area. And if there is one department which is very sensitive in this country, is the Ministry of Transport, because we talk of lives. Every day we have an accident, and we are just saying NTSA should be cleaned from all the directors, from the board of directors. They should all go home. It's a demand. We need professionals. And for instance, when we are talking of the Ministry of Transport, it involves lives. We are saying we don't want friends to the president, we don't want lawyers. We are requesting him to make sure that he give us an engineer, somebody who can understand. Wind of change is blowing over Kenya. That wind is very refreshing. What the president of this country did, it caught everyone by surprise. The speed limiters reduce speed indeed, and we knew how. But because the interest was not about road safety, the association was always on attack, and self-regulation was completely kept in the shelves, which had been drafted by the team led by Hon Aden Noor. We thank him wherever he is, that he saw it fit to send the Director General of NTSA on compulsory leave. He could not have been taken on compulsory leave because he was doing very good work, but because they found it fit to investigate, and they put in the letter particular areas. But Murkomen felt that his friend in crime was being vilified. Minista munene nthigurune niwe Musalia Mudavadi ni akathite ngwataniro gatigati ka nthiguru ya Kenya na nthigurune ya France, aria augite ngwataniro gatigati ka nthiguru iji cio ijiri ni gutumite gwakura bunene mono mono nthigurune ya Kenya gukurukira biashara. It is so gratifying that we are able to be here today, because a few weeks ago, in the middle of the Kenyan crisis, His Excellency came to see me and he put forward a question. Should we postpone the Bastille Day or should it go on? And I told him, "Do not postpone it. Let it go on." Today I stand here to salute him and to salute all of you as diplomats here, because during that moment, by him agreeing that it shall proceed, it was a serious message of solidarity with the people of Kenya. Had it been deferred, then the signals would have been different. There would have been signals of either lack of confidence in the country or a signal that can generate panic and make us lose some of the companies that are employing 36,000 people in Kenya today. So on that note, Your Excellency, on behalf of the people of Kenya, on behalf of the President of the Republic of Kenya, let me say that we truly appreciate the firm decision and your commitment to proceed with the Bastille Day celebrations. It is, of course, a challenging time for the Kenyan people and also for so many other countries that are here. What will be important is how we emerge out of the crisis. Kenya has been fairly resilient under difficult circumstances. Indeed, today we are hosting this Bastille celebration to uphold those values of liberty, equality, and fraternity, seeking to foster greater unity and cohesion within our nation. As the host country for the Olympic and Paralympic Games this year, we will commit globally to the Olympic ideal of building a peaceful and better world through sport. As we adopt a UN Security Council resolution last November calling for Olympic truce, we reflect on the Greek oracle of Delphi, who wanted to replace the cycle of conflict with a friendly athletic competition every 4 years. Ladies and gentlemen, this year Olympic and Paralympic are historic. Paris will host for the first time in history games with the same number of male and female athletes. Ita na mbere kurumira nteto cietu, tucokerete kumenyithia nteto nkuruki. Hii season, enjoy na GOtv. Beste yako wa futa, tuna connect na ligi zote. Jishikie GOtv leo, ujinice na the best futa live on SuperSport. GOtv, love it. Je, unatafuta hoteli tulivu, ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kabla ya kufika mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano, vyumba vya mikutano vya kisasa, kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa, sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, camping na mahali pa watoto pa kuchezea, vyumba vya kulala vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au kongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Tuna ofa maalum ya bidhaa teule, burudani ya karaoke kutoka kwa Wanji the Songbird kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili jioni na mengine mengi. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na StarTimes DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rembo TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rembo TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo upate taarifa zaidi pa kununua DTT StarTimes decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75, local na international. Usiwachwe nyuma. StarTimes. Enjoy digital life. Ngukugwata ugeni o ringi kiri nteto cietu cia rutha 7, ngicokera na nteto nkuruki narua, kiri kuria mwana ndagitari ni agutaririria thina ya acid kiri twana. Ndira twaririe mantu jegie acid kiri twana tutunini. Na twana tutunini tugwatawa mono mono i murimo jwa acid, kana uu antu baugaga undi na kirungurira, kana gastritis. Aana babanini no bagwatwa i thina jeu. Na nkambiria kuuga inya twana tugwonka no tuthwe twina thina jeu. Ukethira mwana oku orikia kumwonkia, arikarakara agaiteria arigwatene u maziwa mala. Mwana oku ukethira igita riria ringi gukara agiteria, nwethirwe na thina ya acid kiu. Bungi nabu, nani ndenda twaririe mantu jagie twana tutunene tugwita cukuru, tutukuria twana twa miaka 2, 3, 4, 5, 6. Mwana oku no ethirwe ena thina ya acid kiu, na ikethirwa acid ni ikingiaga mono, niambiria kureta thina. Na ukethira mwana oku, mono mono kwina aana bakarite bakiuga, "Uuni nkwigua ndina uchungu kana murimo kiu," akaigua ena rwakai kiu. Ukethira mwana oku inya no ethirwe no utaika, kana bangi withire inya ati utaika. Kwi bangi ukethira ibakuganja kundairia, na bangi withire batikundairia. Indi ukethira o mwana o murumi uria ambiria kuria irio, uria aria giciko kia biiri kia bithatu akambiria kwira, "Ma, inkurumwa i kiu." Igita rionthe aikwira, "Ma, inkurumwa i kiu." Mwana oku no ete agategerwa gintu gitawa, akathithirwa ithimi, kioro gigathithirwa kithimi gitawa stool for microscopy, kenda mwana oku kiu kikeja kwithirwa athithirwa kithimi gikonekana kina gintu gitawa calcium oxalate, ikethirwa ci present gi kiu. Riu ni evidence imwe igukwira atiri, mwana oku ena thina ya kwithirwa ena acid iri iguru kiri kiu kiawe. Number two, mwana no ambirie kwithirwa ena thina iu akethirwa i murimo jwa H. pylori ena ju, na akeja kwithirwa ena H. pylori, mwana no akare ai presenter kana akitharwa ena thina cia acid. Na ikio gitumi nkwenda kuuga uju, ikeja kwithirwa mwana oku akara akiuga kiu, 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 ringi ukethira mwana nawe, mono mono ajairie gatentema. Kinya ana bamwe bakomba kweresa bwega buru akwire au ni akwigua kwina thina. Mwana nategerwe mantu ja acid. Bamwe bakarite bageta babagurira ndawa cia njoka, cia amiba, na mbuge ya mutegeri okwa, itutige gukara twiguraira aana ndawa cia biu, cia amiba, anga cia ii, iria twona bambiria kuuga kiu. Mwana oku no ethwe i thina ya acid umuchumbura. Na nkwire mwana kwithwa ena thina ya acid, kana ekwithwa ena gintu gitawa reflux, reflux. Ni ara withira kinya kaana kanintini gakenge gagwonka gatirambiria kuria, no kethwe kena thina iu, na thina iu igachumbura mwana mono. Ningi nda kuuga uju, mono mono thina iu ikwithwa mwana ena thina ya acid, no iretwe i H. pylori. H. pylori iji ni bacteria, niyo yonekangaa mono mono kiri contaminated food, irio bititheri na ruuji rwi contaminated. Mwana akarainyua ruuji ruu rutichamuki, turi thina iu ikethwa irio, na ethwa irio, igaturetera thina cia acid. Bungi nabu, ni ana baria bakaraa batikuria, bakara na mpara igita riraja, iu no itume mantu jau. Bangi nabo, kwi bangi bakaraa baejangawa ndawa igita rionthe, especially ndawa iciitwa painkiller. Bakara beja mwana painkiller all the time, all the time, all the time, ikareta thina cia kwithwa ena mwana ena thina ya gwitagua irio kairi arabi gaitia, kana gukara akiuga kiu kiu, nontu bwa acid kwithwa ingi. Bangi nabo, igukara mwana igita riria ringi arumagwa irio bia kurutiria, igita rionthe ikethira mwana oku ukara umurutairie irio, igita rionthe iu ikareta thina iu. Bangi bokara bairija matunda jaja jena nchechu mono, jena citric acid. Igita riringi ukethira mwana oku jau ijo akara airija, agiukira rukiri matunda jau ijo akuria, na iu niyo itumaa acid ikaingia kiu, na igacoka igaretera mwana thina iu. Kwou ukeja kwithira mwana oku na akara akiuga kiu, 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 na bangi bakuringithiria au, na bakwire, "Uni nio nkuigua kwina thina." Please, ndenda bete bathithirwe kithimi, ithimi, nugikirie ki ndaktari, ndaktari akomba kumu examine, na acoke amuraurie biuria bingi, na ajukie history, na akamenya ethirwa ni acid iguchumbura mwana oku kiu kiawe. Nandi kambwikie bienine aria kirabu ya Sofapaka igachetha ligi nene ya FKF nyuma ya kuura Naivas FC kiri mukondo jwa mbere na jwa iri gucwa kanya ka gwitia nkathi. Kiri mukondo jwa mbere, Sofapaka bachindite nguru 1 gwa kibugu, na mukondo jwa iri igoro bachinda nguru 2 gwa kibugu. Sofapaka nandi bakethirwa bari kiri gikundi kia timu 18 iria igachindanira uchamba bwa ligi ya FKF kimera twitite. Put in everything for us to win this match, and that's what the boys have done, and I'm happy for the game today. I was not under any pressure because we were supposed to win this second leg because the first match we won. The second leg we were supposed to win. So because we won the first match, we are coming for a draw. So I'm happy that we got a goal, and that's it. Nkatho cia mwanya kugwatanira na bau twikire nteto cietu cia Weru thaa 7, ita na mbere gukenera mibango ndene ya Weru TV. Mbita Maureen Kinya.